Já, komið sæl, við skulum fara hérna yfir alþjóðlegu neyðarmerkin en þetta sú grein í siglingarreglunum sem að þarf að læra utanbókar og það vanlega spurt nokkur mörg atriði úr þessu á prófi, í hverju prófi þannig að þetta það sem að við þurfum að kunna og ástæðan fyrir því að það lögð svona mikil áhersla á þetta sú að þetta að sem sagt að kunna að nota þessi merki og kunna að lesa þessi merki það getur bjargað bæði lífi okkar og annarra ef við skiljum þetta allt sem rétt eða gefum til kynna að við séum sjálf í hættu það fer eftir hvernig það nú nú merki það sem hér fara á eftir gefa til kynna hvort sem þau eru notuð saman eða hvert eru sig að skip sig í sjávarhaska og þörf sé á aðstoð og þá það fyrsta það byssuskot eða kvellmerki hleypt af með hér um fyrir eignar mínútum millibili og þarna nú sýnt svona gömur línubyssa nú ég skal bara hugsa okkar að haglöfni sé um borð og ég getum þá skotið á honum og látið heyrast að við séum í hættu Nú, nokkuð hvers konar þokumerkja tækis í sífellu það sem sagt þokulúðurinn að þenja hann þar sem hann rafmagnsdrifinn og lítum fyrir hann að blása eða þenja hann og svo á sumum minni bátum þá þokulúðurinn svona lúður sem blásið í og við notum hann bara og blásum í hann og svo hérna hörðustu hljónsveitagaurar í lúðrasveit nú svo hérna merkið S og S þetta morskerfi það segja þrjú stutt, þrjú löng og þrjú stutt og það hægt að senda það með loftgeitatæki með öðru merkjasendingum það sem hægt að klikka þetta í hérna talstöðarkerfið og láta það heyrast og til líka sjálfvirk útsending á þessu merki á sömum stöðum nú svo hérna hægt að gera það með hljóðmerki þokulúðurinn til dæmis eða álíka eða flautu eða einhver apparati sem getur gefið hljóð og svo hægt að gera það líka með ljósgjafa eins og til dæmis sterkum kastara, vasa, ljósi eða einhver eftir sem að það hendar Orðið meiti meiti, kallaðu því talstöð. Það var það sent út á neyðarás og meiti meiti, kallaðu svona þrisvar röð og síðan við gefum upp staðsetningu og ástand og skipu og annars slíkt. Og það þetta er sem nú notað ef að skipið að fara að sökva, þá þetta kall meiti meiti notað. Og síðan hann alþjóð að neyðarmerki sent með merkjaflöskum NC og það segir reyndar að sko merki með ég gefa með flöggum, ljósi, hljóði eða hljóði sem hvað morskerfinu, það að segja NC hérna og þarna eru flögg til að gefa þetta í kynna en það líka hægt að gera þetta með, eins og segja, með morskerfinu því Nú, eitt merki hérna er svona ferhundu fáni og gúla fyrir ofan eða meðan og þessi hérna þetta nú hægt að gera svona einfaldan hátt sko við erum kannski með hérna baugjustöng og eitthvað flagg, eitthvað tuska eða bara gólftuskan frá bakkinum og trollkúla eða eitthvað álíka eða bara einhver svona kríla þetta hægt að setja þetta upp og síðan þessu veifað til þeirra sem að kunna sjá þá eiga þeirra að vita að það að koma hjá okkur nú síðan það bál á skipinu svo sem frá logandi tjörutönnu eða olíutönnu sem heins áttúr að segja sig alveg sjálft að ef það loga eldur í skipi þá hættu ástand og það verður náttúrulega fara
varlega í þessu sérstaklega á plastskipum þar sem að hérna olíutunna eða olíufata sem að logar í hún getur hitnað svo mikið að hún fer að bræða sig niður í gegnum plastið og ástandið bara versnað þannig að það talað að, að hérna alltaf setið utan á handrið eins og hægt á svona bát á stálskipum gerir þetta minna til því að það alltaf hægt á því að brenni eða bráni stálið í skipunum Svo segir hérna fallhlífa flugvallar að handblessa sína rautt ljós og svo koma skýringar hérna Fallhlífa flugvallarinn fer upp í 350 metra hæð Hann gefur frá sér rautt ljós í 30-40 sekúndur og sést við eðlilega aðstæður úr 25 sjómílum fjarlægð það nærri 50 kílómetrar Handblysið lýsir með skæru rauðu ljósi í umþöfnil eina mínútu og munið að halda því út fyrir borðstokkinn hlémegin til að forðast næsta flugið Flugeldar handblys eiga að vera viðkendur gerð og sýni dagsetning að ending flugelda flugelda og blýsa sig útrunin ekki lengur á því að treysta og því ætti ætið að hugsa um endurnýjun þeirra í tæka tíð. Þessum búnaðarskór koma þannig fyrir að óviðkomandi eitt í greiðan aðgang á honum. Nú, reykmerki sem gefur frá sér auðgunan reyk. Þetta merki logar í það bil 24 mínútur og hylkjuna varpað fyrir borð hlýðmegin. Dagsetningin sem skráður á reyk og hljóðmerkin og framleiðsludagurinn vendingmerkjan í 3 ár þannig að það þarf þá endur nýja þetta á 30 ára hæsti. Og svo það hérna þetta merki, það svona handahreyfingar upp og niður báðar hendur eins, bara eins og þessum að fara að hefja ykkur til flugs veifum handleggjum svona upp og niður með beina útrétta Þannig að þetta þá neyðarmerki og ekki kveðja eins og koma að geti haldið ef að til dæmis að hérna eða á annar hendi væri rétt upp þá var hægt að líta á þessum kveðju en þarna að vera að veifa báðum handleggjum Síðan það merki í gegnum hérna fjarskiptatækin það þarna loftgetaveggjarmerki, talstöðuveggjarmerki og merki sem sendur upp frá neyðarbaugju sem gefur staðar okkur viðtekjum merki eru send frá fjarskiptakerfum neyðarbaugju lítill radíóvíti sem sendur út neyðarmerki á flugvallatíðinni 121,5 MHz og 243 MHz sendurinn fer í gang þegar hann kemur í vatn en það einnig hægt að setja hann í gang handvirkt þessar hérna baugjur eru ansi gagnlegar því að þetta fer inn á flugvila fjarskiptakerfi flugvila og það getur miðað þetta út og þetta dreifar hann sér langt og hérna eru þannig þar lendi nokkuð öruggt Nú svo segir þetta framangreint merki má ekki sýna að gefa nefnir þeim tilgangi einum að gefa til kynna skipsi í sjávarhasko og þarnist aðstofar. Notkun annara merki sem rugla má við saman við neðarmerkið er gunnuð. Og svo er aðtekli vækinn á köflu við neðarmerki í alþjóðlegri merkjabók, handbók með leit og björgum skip og svo eftirfarandi merkjum. Dúk sem er appisilugullur og annarkort með svörtum fellingi eða öðru heppilegu taklitum auðkenningar lit og lofti. Litarefni sem settir í sjóinn Þetta viðbótið þar sem vorum að tala um áðan og hérna svona mynd sem að sýnir allt þetta sem að við verum að tala um það hérna byssan, hérna er þokkalöðurinn hérna eru flugeldar SOS með ljós eða radiói og talstöðin meitin meiti flögginn NC og neðarmerkinn þetta hérna og bólun og flögginu hún að svarta bál í
dunnu fallega flugeldur handbliss handarhengur upp og niður radíóbæjan og svo það sem síðast að tala dúkurinn sem breytir ofan á, hérna skipið sem er svona dekkið svo flugvél að sjá þessi hættuástund og svo hérna lítarefni sem settir í sjóinn